Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah, alhamdulillah, ingkang Allah hormati para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh, pengurus takmir dan sedaya jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Bahwa sarang-sarang kula sedaya mujiakan puji kalian syukur kepada Allah Subhanahu wa taala awit saking nggih punika kanikmatan ingkang Allah Subhanahu wa taala anugrahaken dumateng kula panjenengan sedaya. Arupi kesehatan, waktuwa, keimanan, mekaten ugi ketakwaan. Sholawat ugi salam ingkang kunjuk dumateng Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini punika insyaallah sareng-sareng kula sedaya punika ngaos niki terkait tentang bab sedekah, Pak. Sedekah niki punika salah setunggalipun napa perintah Allah Subhanahu wa taala atau ibadah ingkang fadhailnya, manfaat-manfaatnya punika kathah sanget. Baik fadhail terkait tentang umur dunia, urusan dunia kita. Jadi kontan langsung keutamaan itu akan bisa kita dapatkan di dunia ini, atau nggih punika fadilah, keutamaan yang akan kita dapatkan binjing nggih punika ten akhirat. Dan ini merupakan ibadah ingkang kados ingkang dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala, punika ibadah ingkang dipun getuni tiyang ingkang sampun meninggal dunia, Pak. Getun dalam artian dipunika supados menawi enten kesempatan pisanggone, kesempatan dipunika hidup lagi, maka mereka ingin dipunika bersedekah dengan harta yang mereka miliki. Allah Subhanahu wa taala ketika akan wonten ing surat Al-Munafiqun, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa aqum minas sholihin. Ayat punika di akhirnya nih, di awal punika Allah ketika akan terkait tentang supados kula panjenengan sedaya punika mboten lalai kehidupan dunianya, terkait tentang ngurus akhirat nih. Poin-poin yang melalaikan kados anak-anak, kados dipunika harta benda niku harus dikelola dengan benar. Supados kula panjenengan punika mboten rugi dalam artian bikin kehidupan akhiratnya, karena sibuk ngurus anak, ngurus dunia, ngurus dipunika harta dalam perkara ingkang tidak produktif untuk urusan akhirat. Bahkan Allah menguatkan bila tiang-tiang punika nek pun meninggal dunia itu getun, Pak. Getune napa boten saged maksimal dalam napa berinfak, bersedekah, mentasarrufkan hartanya fisabilillah. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq, kata Allah. Seandainya ada punika pengulangan dalam kehidupan atau diberi kesempatan untuk hidup lagi, fa asaddaq, maka akan bersedekah tiap ingkang sampun meninggal dunia tadi, wa aqum minas sholihin, dan badhe dados tiyang ingkang saleh, ingkang sae, ingkang dipunika napa penilaian Allah Subhanahu wa taala dumateng piyambakipun punika sae. Nah, punika ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala terkait tiyang mukmin ingkang sampun meninggal dunia, dan tidak dikhususkan hanya bagi orang ingkang boten kata amale, misalnya perbuatan hatam yang ingkang kata amale, Pak. Niku nek pun dipunika kebacut meninggal dunia,
ketika mereka hidup yang mereka bayangkan ibu kok supados saged bersedekah lagi. Dan ini kula panjenengan sedaya pitados napa mboten pitados, masalahipun pertama ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala yang konsekuensi bagi orang beriman firman Allah punika sami'na wa ata'na. Yang kedua kita terbatas Pak, perkawis ingkang gaib ya kan, sesuatu yang terjadi ba'dal maut niki informasi validnya hanya kita dapatkan dari Allah. Jenengan boten saged testimoni nyoba mati riyen apa ya ngoten to. Terus mengke ngisi pengajian ternyata ya. Oh ternyata boten, dan itu masalah boten saged ngoten niku. Maka yang paling bisa kita percaya nggih punika napa? Sami nama atokna yang pertama tadi. Pilih perkais punika termasuk ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala yang kita mendengar, kita taat dan kita mempercayai. Lejaka romo kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selajengipun nanti kita sampaikan materinya dan kita berikan wahana prakteknya Pak. Nanti di akhir nih sebagai closingnya. Bila terkait tentang sedekah punika, jamaah rahimakumullah, punika badhe memberikan fadhail atau manfaat keutamaan fidaroin di dua tempat. Yang pertama fid dunya di dunia ini dalam bentuk nopo? Bilih sedekah ingkang kula panjenengan sedaya punika berikan fisabilillah punika badhe napa fathu abwa birizq badhe punika membuka pintu-pintu rezeki boten namung satu pintu tetapi nggih punika napa banyak pintu. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken insyaallah mana qasad min malin bisadaqah. Pilih sedekah ingkang kula panjenengan sedaya punika berikan tidak akan berkurang. Justru malah badhe dipun tambah kalian Allah Subhanahu wa taala. Nek hitungan kula panjenengan sedaya Pak, jenengan gandhe dit 1 miliar, gadah mboten? Oke. Jenengan gadah duit 1 miliar, terus jenengan sedekah ke 500 juta niku karek 500. Niku nek kalkulatornya jenengan. Tapi nek kalkulator ini punika Allah Subhanahu wa taala 500 juta yang kita sedekahkan itu akan bangkok Pak. Akan dipunika tersisa. Statusnya masih menjadi harta kita. Walaupun tulisan dan rekening jenengan itu pun berkurang gitu. Tapi statusnya masih menjadi milik kita. Bahkan yudha'af ad'afan katsira. Badhe dipun tikelaken kalian Allah Subhanahu wa taala berkali-kali lipat. Nek cara wonten ing Al-Qur'an dipun ngendikaken mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Niku badhe dipun tikelaken kalian Allah Subhanahu wa taala 700 kali lipat. Mboten enten keterangan niku namung ten akhirat. Qad yakunu fid dunya, bisa jadi di punika juga di dunia. Bayangin 700 kali lipat yang bisnis itu bagine kan ra karu-karuan. 1000 nek pengen 700 dadi 700.000 to. Niku bisnis napa jenengan sing modal 1000 nek 700.000. Ya ora mbok ngapusi lah, angel gitu. Lah nek 500 juta wau sing 1,5 miliar wau nggih. Untuk saat itu bukan itu. Intine bilih 700 kali lipat nggih. Itu qad yakunu fid dunya wa qad yakunu fil akhirah. Nek akhirah pasti di akhirat terkadang juga Allah akan dipunika napa memberikan. Makanya yang menika jalur dipunika sugihnya Pak. Jalur dipunika Allah bukakan napa abwa buris pintu-pintu rezekinya itu dari jalur dipunika bersedekah. Dan ini dalam dipunika teori bisnis Pak. Hal ini juga menjadi bagian dari perkara yang tidak bisa ditinggalkan. Terus nek cara niki punika napa? Bisnis itu enten nek perusahaan atau apa itu dana CSR Pak namanya. Dana untuk punika sosial kemasyarakatan di sekitar punika bisnis itu berada. Dalam rangka punika napa? Dalam rangka untuk itu, untuk mentaklif dulu, menjadikan orang-orang di sekitarnya punya simpati, nama baik terkait tentang bisnis
punika. Sehingga napa akan terjadi feedback, terjadi nggih punika timbal balik. Yang punika nek nggih punika ora terkenal cetil, Pak, terkenal ngomong, orang itu juga akan bersikap seperti itu juga pada orang baik tadi, orang yang nggih punika boten cetil kok. Ya jamaah rahmah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama itu pilih manfaat ke dunia dari sedekah yang kita berikan, itu akan membuka pintu rezeki yang Allah Subhanahu wa taala sediakan kepada kita. Bisa dalam bentuk yaitu maliyah mahdhah, dalam bentuk harta itu sendiri, atau dalam bentuk yaitu rezeki yang lain, kesehatan, okai sedulur, gitu, atau yaitu terkait tentang tambahnya ilmu, itu min abwabi sedekah, dari pintu-pintu sedekah Allah Subhanahu wa taala akan bukakan pintu-pintu di rezeki yang lain. Itu pertama. Yang kedua, manfaat sedekah di dunia ini adalah yang punika saged menolak balak, Pak. Menolak balak. Nek cara tiyang riyin sing rapati ngaji. Barang sing menolak balak itu dari jihad. Barang itu bukan keyakinan menolak balak. Bahkan mereka punika sampai mendarah daging terkait tentang keyakinan punika. Nek kebacut yakin kalian jimat niku, delalai lunga adoh, Pak. Terus jimate keri, niku pun kebacut adoh niku trimo bali kok. Jadi misalnya ajeng wonten Jakarta, lagi tekan Semarang nih, niku napa? Ngemeki isake, ternyata gembolan jimate niku keri, niku pun ra tenang le lunga. Wis bingungi pengen bali, pengen jupuk napa jimate wae. Karena sudah tertaklek hatinya. Dia pun kok menggantungkan keselamatannya, menggantungkan pun kok keberuntungannya dengan jimat itu. Nah ini nek corone agama nggih boten pas. Karena yang memberikan keselamatan, kebaikan, memberikan pun kok napa jaminan terkait tentang kehidupan kita pun kok Allah Subhanahu wa taala. Lah nek cara pun kok ilmu yang bisa menolak balak, itu salah satunya pun kok sedekah. Allah Subhanahu wa taala niku menawi Rasulullah SAW mengendikaken sabdanya Rasulullah SAW, hadis riwayat Tabrani, innal bala, ya kan, sesungguhnya punika bala la yusbiku as-shadaqah au kama qala. Sesungguhnya nggih punika napa? Musibah, bencana, kecelakaan itu tidak akan bisa mendahului sedekah. Maksudipun seandainya kula panjenengan sampun dipun takdir kalian Allah Subhanahu wa taala mendapatkan punika musibah, mendapatkan punika musibah di jam sekian, di detik sekian, di hari sekian gitu. Tetapi di sebelumnya kula panjenengan bersedekah, Allah Subhanahu wa taala punika bisa mentakzir, bisa punika mengubah terkait tentang kalian takdir punika. Nek takdir carane kula panjenengan memang boten berubah. Ketika Allah Subhanahu wa taala punika sampun menakdirkan kita sebagai manusia, niku sampun dipun tulis takdire, Pak. Inna Allah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, ya kan, ketika jabang bayi atau jabang bakal manusia, bayi di dalam perut nih, itu berumur nggih punika 40 hari kali 3 nggih punika 120 hari. 120 hari, 4 bulan gitu. Allah Subhanahu wa taala yunfahu fihi, memerintahkan malaikat untuk meniup ke dalam punika napa? Bayi tadi ruh. Makanya biasanya umur 4 bulan bayi itu pun gerak-gerak nih. Nanti pengalaman. Biasanya 4 bulan itu sudah ada ruhnya. Bukan sekedar ditiupkan ruh, kata Rasulullah, tetapi nyebutlah bikat birizki wa ajali wa amali wa syakir asa itu. Maka tentu Allah perintahkan pada malaikat untuk menuliskan takdir nopo calon manusia ini terkait punika nopo hartanya, terkait umurnya, terkait tentang punika susah kalian senangnya. Berarti punika takdir terkait dia mendapatkan keberuntungan atau mendapatkan kecelakaan. Sampun dipun tulis kalian malaikat atas perintah punika Allah Subhanahu wa taala. Terus penenten tulisan
Seandainya manusia mugi-mugi boten gitu, dengan punika bibar nggih punika pengajian seandainya niku sampun dipun tulis kalian Allah Subhanahu wa taala mendapatkan musibah. Saumur tekan omah misalnya bali bocor gitu. Dadak muntun gitu. Ke tempat ibu punika bengkel. Tulisan punika sampun enten, tapi bisa yusbiku sedekah. Niku saged dipun tutup, diilgha, dibatalkan kalian Allah Subhanahu wa taala dengan sedekah yang kita berikan. Dengan sedekah yang kita berikan. Nek carane Gusti Allah saged. Karena Allah Subhanahu wa taala punika yaf'alu ma yasha. Mengerjakan segala sesuatu ingkang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Kula nate Pak enten nggih punika pengalaman rencanipun ibu saya niku ketika Covid-19 kemarin niku pun ten ruang isolasi di rumah sakit sing awor tiang-tiang pun kritis Pak. Jadi dokter niku pun dan tenaga kesehatan itu pun angkat tangan. Pokoknya pun diserahkan dari Allah Subhanahu wa taala. Secara hitung-hitungan di punika kalkulasi manusia niku pun sulit untuk di punika diselamatkan. Akhirnya dipun dimasukkan di satu di punika ruangan jejer-jejer terigu. Qadarullah ternyata kanca-kancane sing terigu niku pun digandeng kalian malaikat maut sedaya. Tinggal bapak ini. Tinggal orang tadi, beliau ini. Ternyata nopo, beliau itu punya amalan, punya nadar, pengen dibunuh membantu salah satu warga untuk bagaimana punya jembatan yang puluhan tahun itu belum terrealisasi. Akhirnya ketika sehat, nadar itu diberikan. Ketika pun dadi boten ngantos dipunika bulanan Pak, hitungannya hanya beberapa hari. Qadarullah Allah Subhanahu wa taala punika memanggil tiang punika. Nah, punika perkawis ingkang sir, Pak. Perkawis ingkang rahasia. Kula maksud nggih boten mangertos. Bisa jadi di punika jatah umurnya waktu itu ketika Covid, tapi karena punya di punika niat baik dalam bentuk sedekah, ihsan bil wail, punya di punika niat untuk memberikan kebaikan kepada orang lain, maka Allah Subhanahu wa taala akhirnya mentakdir merubah di punika musibah yang harusnya menimpa yang punika dengan ganti takdir Allah Subhanahu wa taala yang lebih baik. Terus keuntungan dunia kita pilih sedekah itu saged dados junah, saged dados di punika tameng dari di punika musibah yang kita dapatkan. Nanti kan kadang kula wis punika ning dalan ngerti wong tabrakan padahal ning ngarepe dhewe. Seandainya kula bisa punika disiki sak detik yang punika bisa jadi kita yang dapat musibah. Tapi kok ternyata bukan kita. Lah itu bisa jadi min wasa ini sedekah. Wasilahnya adalah dari sedekah yang mungkin dulu pernah kita berikan. Dulu pernah kita berikan. Jadi itu manfaat sedekah yang kedua itu bisa menjadi tameng dari musibah yang telah Allah Subhanahu wa taala takdirkan kepada kita. Yang ketiga, bilih sedekah punika saged dadosaken kula panjenengan punika ditazkiyah, disucikan kalian Allah Subhanahu wa taala, dibersihkan kalian Allah Subhanahu wa taala dari sifat kikir dan tamak. Kikir dan tamak itu adalah sifat yang dipunika merusak terkait dipunika pribadi kita. Nek cara Jawane niku cetil. Cetil niku karepe wong sing cetil itu mempertahankan harta. Tapi justru cetil itu merusak orang itu sendiri. Cetil dalam punika kadar yang parah. Karena sentian punika terkait punika urusan harta karena saking cetile, Pak. Niku cetile bukan hanya pada orang lain, tapi pada diri sendiri juga cetil. Jadi ini ku duit-duit ya kan. Tetapi ketika dia sakit membutuhkan tasarruf mal, niku trimo nggih punika mboten tetangga Pak, maniman duwite. Akhirnya bablas meninggal dunia mati. Enten ingkang wonten niku. Ya aku maniman niku nek dokter yo rantai sewu nek spesialis gitu. Niku diitung Pak, padahal yo jane duit-duit. Duit-duit. Artinya pelit itu pada diri sendiri itu akan merugikan, apalagi pada orang lain.
Ya kan, tiang ku nek pun terkenal cedhil nih, wong liya nggih mangkel. Rezekinya punika badhe nggih punika napa? Terhenti, tertutup. Niki enten boten sing terkenal cedhil melone sing. Enten nggih. Misalnya tahu jenengan gitu, niku terkenal sak desa, Pak. Gitu. Apa malah sak kecamatan, wong paling cedhil sak kecamatan gitu. Itu orang-orang mau berbuat baik sama dia, niku nggih mikir gitu. Mau nolong dia mikir, karena orangnya nih punika nopo hitungan, wonge ora gampangan, maksudnya ora gampang luluh, sehingga ketika dia mendapatkan musibah akan terhalang untuk mendapatkan akses kebaikan dari orang lain. Dari orang lain. Ini pertama. Yang kedua, tamak. Tamak punika terlalu cinta terhadap harta. Ini juga merusak, karena akan dipunika membutakan kebaikan. Orang itu nek pun kecintaannya kepada punika harta ala rotos pun entek-entekan, itu segala cara dia kerjakan. Hal-hal yang harusnya tidak boleh diambil, dia ambil. Hal-hal yang seharusnya tidak boleh dia miliki gitu. Itu karena apa? Tamak pada harta. Tamak pada harta. Yang mereka korupsi dengan jumlah jutaan, puluhan juta, miliaran, bahkan triliunan, itu karena akan merusak dirinya, bahkan merusak lingkungan orang lain. Padahal harta pun adalah titipan Allah Subhanahu wa taala, bukan angsal kok sebenarnya tamak dalam artian dibunuh pengen memilikinya dengan keinginan yang segala. Apalagi sifat bawaan manusia, seni karo bondo itu memang bawaan, harus dikelola, di manajemen dengan baik. Rasulullah mengatakan laujud ka ibnu Adam wa diyani minan dahab la sa'al asal. Orang itu nek diberikan kalian nopo orang lain 2 lembah emas, di punika emas sing tumpukane 2 gunung iki, gunung sing cilik rapati gede. Niku dineke sing ketelu dia mau. Ambok niki sing paling sugih sinten niku diulungi duit yo gelem kok tetepan. Mboten enten tiyang niku kapok karo duit, mboten enten. Mangkel karo duit mboten enten. Nek mangkel karo bojo sing jarine cinta sing hidup mati iki. Enten mboten? Enten. Padahal ora tau ngomong karo duit aku cinta padamu gitu. Tapi kok ora tau. Tapi karo bojone aku cinta padamu nggih pas nom sakniki kan wis wagu jeneng coba-coba gitu. Tapi kok kadang mangkel, kadang jengkel, kadang karu-karuan gitu. Membuktikan bahwasanya muyulun nas ilal mali, kecenderungan manusia terhadap harta itu begitu sangat besar sekali, maka harus dikelola. Lah, salah satu mengelolanya, obatnya itu adalah dengan bersedekah. Kecintaan kita kepada harta yang berlebih-lebihan, gitu, itu bisa terkikis dengan bersedekah. Bahkan wonten ing surat Al-Maun menika tiyang ingkang cethil ya kan, wonten memberikan bantuan kepada orang miskin, orang yatim, menghargai anak yatim, itu dianggap sebagai yukadzibul bidin, tiyang ingkang mendustakan agama. Mendustakan agama itu kan jane yo luar biasa, maksudnya pun mendustakan agama itu yo wangune jane wong kafir, Pak. Tapi di situ tiyang ingkang kelakuannya punika boten peduli pada orang fakir, orang miskin, duafa, itu dianggap juga sebagai takdibuddin, orang yang dipunika mendustakan agama. Gampangnya tiyang cetil niku itu dianggap mendustakan agama. Artosipun nama baik dia di hadapan Allah Subhanahu wa taala punika sampun jatuh sejatuh-jatuhnya. Nah, jamaah rahmatullah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, maka tamak punika atau kikir tadi itu bisa napa? Bisa dipunika dihilangkan, diobati, dan ini termasuk penyakit corone para ulama. Itu diobati dengan dipunika rajin sedekah. Investasi dipunika napa? Akhirat. Ini yang napa? Ketiga. Selanjutnya ingkang keempat, bila sedekah punika saged napa? Tuzidul umar, yang punika napa? Memanjangkan umur. Memanjangkan yang punika umur. Bila sedekah itu bisa memanjangkan umur.
Panjang dalam artian bisa dipuniko jumlahnya. Sing kudune dipuniko dijatah kalian Allah Subhanahu wa taala kados Kanjeng Nabi swidak loro. Jenengan sing pun bablas swidak loro. Nah, itu kan bonus gitu kan. Nah, itu bisa jadi karena sedekah yang kita berikan. Bisa jadi karena sedekah yang kita berikan. Allah Subhanahu wa taala memanjangkan dari sisi punika jumlah. Sing kudune nggih punika napa? Pun meninggal dunia, tetapi nggih punika dipanjangkan umurnya kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan kan yo kaya nyawa saringan Pak. Biyen 2006 enten napa? Kembang ya. Terus enten Covid niku kok yo delele tesih sehat sakniki. Enten kok kanca-kancane jenengan sing rapat yo maksudnya pun bisa jadi lebih sehat dari jenengan tapi ternyata bablas. Oke, itu bisa jadi karena sedekah yang kita berikan. Niku ngendikanipun dibunuhkan napa? Rasulullah SAW bilih napa? As-shadaqatu yuzibul umur. Sedekah itu bisa menambah atau memanjangkan dibunuh umur. Atau dalam artian panjang umur punika manafi'atul umur. Jadi manfaat umur. Bisa jadi umurnya nggih mboten dawa, tapi dengan sedekah yang dulu pernah diberikan jariahnya nih, tahu nyumbang masjid, tahu nyumbang sak botone masjid, terus ternyata masjidnya itu bertahan belasan tahun, puluhan tahun, bahkan ratusan tahun untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Maka napa walaupun tiangnya sampun meninggal dunia niku kados umure tesih. Kenapa? Amalnya masih berjalan dalam bentuk jariyatul mal. Dalam bentuk hartanya punika bermanfaat untuk orang lain. Jadi walaupun meninggal dunia, amalnya tetap dia berfungsi sehingga dapat kiriman apa? Pahala. Dapat kiriman pahala. Terus ingkang tesih seneng urip mboten? Nah, niku nek tipsnya nggih punika syariat memperbanyak sedekah gitu. Walaupun urip kadang ya wis rapat ya kados nonton gitu, samurai loro boyok gitu, tapi kan ya wedi mati gitu, tetap isi pengen panjang umur gitu. Itu salah satunya bisa dengan menjaga kesehatan niku bisa dapat. Terus yang kelima, pilih napa sedekah punika saged dadosaken hubungan kita dengan orang lain menjadi baik. Tahadu tahabbu kata Rasul. Salinglah kalian memberikan hadiah, maka kalian akan saling nopo mencintai. Tiang punika nek muncul mahabbah bainahu di antara mereka, maka yang terjadi adalah timbal balik kebaikan. Sing jenenge tiang ku nek kebacut tresno, kebacut cinta kepada seseorang gitu, kebacut itu respect karena alasan apapun, maka dia rela untuk memberikan sesuatu. Bapak-bapak niku nyambut gawe luar biasa, memberikan nafkah kepada istri dan anak, itu nopo kalau bukan motivasi karena cinta. Enten bapak-bapak cintane ora karo bojone, ora karo anak, mesti nyambut gawe ameng-amengan. Ataupun kalau nyambut gawe tenanan nggih, duwite ora tekan bojone karo anak. Malah dineke wong liya, kenapa? Cintane karo wong liya. Enten sing ngoten niku, malah bermati karo wong liya, bali karo bojo karo anak. Tapi karena kebacut dia cinta sama anak dan istrinya, niku diberikan harta sesuatu yang dia senangi. Atau si ibu-ibu niku kula niteni biasanya nek pengajian terus enten seneke gitu. Iku napa sing dipikir nek mboten anake? Bapak-bapak kan ora kabeh maksudipun gitu. Enten sing gombule, enten sing dintekke gitu. Itu mikir anak. Karena rasa cinta punika akan menjadikan kula besar punika muncul takiyah, pengen berkorban kepada orang lain. Kebacut seneng karo anake, bacut seneng karo bojone gitu. Menikmati sesuatu bersama itu satu kenikmatan. Bapak-bapak ini nek jajan bakmi, favoritnya bakmi putih.